Yamate yo omo MCA oyole nyagusira gose oyolenge omo MCA bwensemo Nyamaiya MCA Elijah Osiemo yonyorto mbaskano bwe para nagusira yamate yaye yabolringa enyorwe chinga kimine chiga korogesa emyaka ebere yarata chira chiarietwe nche kiranitwe Twaitera makongo sana na mbono nturabwena buya sengine muna abantu bande bakagirete amambi nabongo tiraria natira along the grave side na jina ikaransa rogorari wa baibuli no mungino yo uchu ikaransa ari mweri chebuobi kila litko so abakonyora nyana mariga yako na wagoragi akona wochicha so naende abana beri generally mbiyabale lakini ngagire bago ikabako buri disturbing question tinda kote baninki na boko gesi yama kweli nigento gitte abana batari ko comprehend what is this kwa mana igo bana egento nkere na murigireria yotari ari abantu mbate batitinye mariga lakini mwarorira erire abantu banyamaya yonde que tukomeke isimule timaitinanda creo que a passionate appeal amaskani alimu aetelicha legacy Elijah amaskani aliyo mwalimu aetelicha ekere murachore Chris tako muligeri gosegare nchiragete gosena kiare muligeri Chris muligeri Elijah amaskani alia maete Elijah machore Chris inero kwa eli kwa mwaeli okuya mora Elijah mokorigereria